Мин һеҙҙе бөгөн Һалабаш һалыу тәртибе менән таныштырып үтәһем килә. Һалабашты ир-егеттәр апрелдең аҙағында, майҙың башында барғандар урманға, йүкәне киҫкәндәр, уны уртаға ярғандар йүкә ағасын, һәм бына ошондай материалдар эшләгәндәр. Уртаға ярылған йүкә ағасының тышын алғандар. Уның тышын 6-7 метрлыҡта итеп алғандар. Мында һеҙҙең алдығыҙҙа образец формаһы ғына инде бирелгән. Һәм уны шулай итеп бер-береһенә бәйләп, иң беренсеһен бауға шулай итеп ныҡ итеп бәйләгәннәр ике яҡ осонан. Һәм ҡалғандарын уға беркетеп бәйләп килгәндәр. Һәм иң аҙағын уның бына шулай итеп ҡалдырғандар. Ни өсөн бына шулай итеп ҡалдырғандар? Бының аҙағын бәйләп ҡуйғандар яр ҡырына. Һалабаш һыуға суңмаһын тип. Батылып бөтмәһен тип. Апрелнең уртаһынан майның башына тиклем ошо йүкә ағасын чистартҡандар, йүкәләрнең тышын, ошо тышты, ярылған тышты һыуға һалғандар. Һыуға һалып, уны өҫтөнән ҡуйып, бүрәнә менән дә, ташмы өҫтөнән ҡуйып, уны суңдырғандар һыуға. Һыуға суңдырғандар да, һәм был йәй буйы торған. Октябрь аҙағына тиклем, ноябргә тиклем көндәр һыуыта башлағас ҡына, уны барып, уже тышынан чистартып, юғыс эшләгән, юғыс алғандар. Уны апайдып киптерәләр. Был кибә, эленеп кәртәләргә элгәннәрен ул апайдып, йүкәләрҙе кәртәләргә апайдып элгәндәр. Һәм ул унда кипкән, шуннан ғына кипкәннән һуң ғына алып ҡайтып уже лента станогында лента һуҡҡандар, кистиләр эшләгәндәр, бауҙар бәйләгәндәр, сабаталар эшләгәндәр, кәрзин. Бына бит инде беҙ күл буйында булдыҡ. Ҡайһылай һалабаш һалғанын өйрәндек, күрҙек бит инде. Бына көҙ көнө ошо йүкәләр эсендән, бына шундай йүкә ағасы эсендән, бына шундай юғыстар барлыҡҡа килә. Шундай ҡалындар улар. Бына ошоларҙы алаһығыҙ, ҡалындарҙы. Бына мин уже бер өлөшөн алғанмын унынан. Мине атайымдар һәм әсәйемдәр ошондай юғыстар эшләргә өйрәтәләр ине бәләкәс ваҡытымда. Бына әлеге көндә дә мин үҙемдең балаларыма шулай итеп тән юырға, юғыс эшләргә өйрәтәм. Бына шулай итеп ваҡлап аны матур итеп кенә тәнде сыймас өсөн. Бына шулай итеп матур ғына ваҡ ҡына бер юғыс була. Бөтә ерләрен ваҡлап бөткәс, рәхәтләнеп торып, арҡаларҙы, ҡулдарҙы весь юып була мунсала. Так, вот теперь все сначала будете рассказывать. Вот мы пришли оттуда, да. Так. Пришли оттуда. Что у нас там стоит? Тогда пришли оттуда. Фуловцы бошаттығызды. Может быть, ошынан яғынан алып, шуларда опять измельчается, и надо ошны... Да, Валя, подожди, отойди. Вот оттуда вот просто берите, пока я просто крупно сниму, да. Или снизу. Положите вот сюда лучше. Вот сюда вот положите, ага. Вот отсюда вот берите.
Стене инде элек безнең атайларыбыз, әсәйләребез бына шайтып эшләгән. Айтып үдеп алгандар бына югысты. Уның уртаһын ураткандар. Икенче өдеп алып бына шундай өдек югыс менән шайтып ураткандар уны. Шайтып уртаһын ураткандар. Онан былай итеп бол ягыннан йыгандар. Шайтып шайтып моторлагандар. Шайтып башын япкандар уны. Бәйләгәндәр. Чөнки бәйләмәһәң ул сиселә. Уның менән агартып булмай бәйләмәгәс. Кайтып уны бәйләгәндәр. Шайтып. Кияк башыннан бәйләп куйгандар. Һәм безнең кистеебез тигез булган өчен уны башын тигезләгәндәр. Кайсы менән яки бысак менән кисеп, осын тигезләп куйгандар. Тигезләмәсләренә ул агартканда бик тә камас аласак. Безнең бурабызды агартканда төрле якка сәсереп торасак. Осы тигез булса, ул яй гына мотор итеп кенә агарта. Мейстер агарткандар моның менән. Стеналар биягандар, үйләрнең стеналарын. Бу югыс эшләү дип атала. Моны шайтып югыс эшләгәндәр. Bir кисәк, bir өлеш алгандар да, ошо эреләрне ваклатып, бүлгәләп шайтып, йомшарткандар. Аркага тәнгә каты булмаһын